Orete kia mubunge wa ekuru kauntine ya Meru kionekete ukuchilia muthutira jumunene jwa siasa, ekuru a biashara kuma Maua ibaichumiritie kugwata mbaru mubunge uria ukaririte iti kiu gaitene ka bakiugwa na ma ibachimete matunda ya utongeria bwokie. Bubwiyite ntuku inkai kana ntuku imwe nyuma ya Florence Kajuju uria ukumiriria mata iti kie kwithira akiuga guti na ukuuji bwa ngwira Mama Safi aritite maturene kwa miaka 3 iraithirite ari utongeriene. Tucemenie nabo muciini o Maua, bari atongeria ba ekuru nterene ii cia Igembe bariuga ibonete ngugi cia murungamiri wa ekuru Karambu Kailemia, ti uu ati muringi gicari, na baria bamucambi bacokere akui nturuti imi yacokere nchiru. Elizabeth Kailemia ni tuta. Tuta. Na uni biria biatuma ntura kamemene narua, kana kamerene, ka ndariarire sana, utuku ndikwona squad ya ekuru ba Meru County batiukinya ekuru 10. Baturite gucambulia mwekuru ugwitwa Elizabeth Kailemia nkathe mwekuru. Iti mwana onda kana umongo. Imagine, ngacokeria bara barauga atiri, Elizabeth Karambu Kailemia nanenkairwa milioni 83. Karambu Kailemia atinenkairwa milioni 83. Karambu Kailemia anenkairwa milioni 63. 63, 63 divide by constituency. Ingi, kenda. I milioni 7, 7. Woni ndi noko, ye ndi Eunice Kalingo, Kailemia naikitie ana cukuru, twana tura vulnerable. Ikundi biria Karambu Kailemia eete mbeca, ntiumba inya ubitala nanga mukaiocia bukaritirwa mbicha na araikakia ikundi, akaikiria mbeca. Nindi babu ri, December cionthe na atana ana ba nthaka. December cionthe ibukuigua na atana ana ba nthaka. Burienda Kailemia endelea na siasa loi kana burienda aturitira ngui? Mheshimiwa Biriri, tafadhali, tafadhali, a Kailemia heshima. Giti kia women rep ti vacancy ikikariri. Kabisa. Reka no bua. Uni ndiuga atiri, uria uratumite ekuru bara, ekuru babu uria urabatumite na abutumite buthuku. Nontu Mama Safi nakuruta ngui na nthiate Igembe North, nkwonie ngui cia Mama Safi, bwiye bututhiate nyuma. Tubwonie ngui cia Mama Safi. Kwetu nathomethetie ana around saiti ya 400. Batukumenya batu na wakira inya ana baba, antu babaingi nyumba, batiuciumba na ana nindi. Na kinya ukenda uwe, ngekuru iria ndironene nontu ndone ngekuru itikumenya bukua, nontu butamenya bukua, nontu ibutumurwa bukariucia kana bwatumurwa bwitisio, nikenda buthukie riitwa ria Mheshimiwa Karambu Kailemia, nontu Karambu nakurutira antu ngui. Karambu atina, atiria na manyua jaria jawita akiuga, "Uni ndethia, uni ndethia." Ngui ciake cia mathithio. Na inkubwira bucokie ntumwa ekuru bara bararirie TV na utuku, bakithukagia mheshimiwa wetu, na bati tweterete 2027. Karambu Kailemia tumucokie ri? Na tumwe Karambu itumbi. Tuta. Nitukwona akithomethia twana ntiwa. Nitukwona akirita ngui kinya aeta kuokolea bara baba nindi. Uti nao ate wita. Tuta na Karambu Kailemia. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.